Hola, saludos a todos. Tenemos aquí un taladro de la marca Metabo. Este taladro tiene un potenciómetro, el cual está descontinuado, fábrica no lo tiene y me veo obligado a hacer un apaño con el taladro para poder permitir que siga funcionando. Pues nada, como decía, saludos a todos, gracias por ver el vídeo. Manito arriba si os gusta, manito abajo si no os gusta, ¿eh? Pues nada, procedemos. Bueno, ahí intenté quitar los tornillos con ese taladro, pero estaban súper apretados y ese tuve que buscar un destornillador más fuerte, a batería más fuerte para poder quitar los tornillos. Pues nada, ya eh, estoy allí quitando los cuatro tornillos que trae en la parte trasera para poder descubrir dónde están los cables y allí donde va conectado el potenciómetro. Pues nada, allí cuando quito la tapa, pues bueno, me doy cuenta, bueno, ese es una esponja protectora para el cable que va a la bornera. Pues bueno, veo que está bastante sucio, ¿vale? Y cuando lo quito veo que el cable, bueno, se soltó un cable que- del potenciómetro. Entonces, bueno, lo conecto y allí lo conecto a la corriente para probar a ver si era el cable que estaba haciendo mal contacto o lo que fuese. Entonces, bueno, ahí lo pruebo y me doy cuenta de que, bueno, enciende, pero de que sí, el potenciómetro está presentando problemas realmente. Entonces, nada, llega un momento que se para y anda, pues anda poco, no anda. Entonces, nada, ahí lo que decido entonces es, bueno, sacamos los cables, hago el puente, a ver si es un puente sencillo, ahí conecto cable con cable, a ver si sigue trabajando sin problema ninguno y correcto. Hago el puente y funciona perfectamente. Cabe destacar que este taladro es de fuerza, ¿vale? Este taladro es de fuerza, tiene martillo percutor y, y modo taladro. Entonces, nada, ya allí funciona perfectamente. ¿Vale? Ya podemos ver que está perfecto. El switch, el modo de giro de izquierda a derecha también funciona perfectamente. Entonces lo que hago es digo, bueno, vamos a hacer un puente y eliminamos el potenciómetro y punto, ¿sabes? Entonces nada, voy a buscar ya los componentes para soldar, que va a ser la pinza para sujetarlo, el estaño, la pasta térmica, el cautín. Y digo, bueno, antes de eso lo que hago es sacar una pata del terminal para unirlo entre cable y cable. Y así ya, por ejemplo, quede bastante bien, ¿sabes? La unión. Y quizás en un futuro, pues nada, si se consigue el potenciómetro de alguna otra manera, de un taladro que deje de funcionar o lo que sea, bueno, se recupera el cable y se conecta y listo. Entonces nada, ya allí recuperé el cacho de terminal y vamos a proceder a soldarlo. Un poco de pasta térmica en el terminal. Ya introducimos la parte que habíamos cortado de la base de los terminales, del potenciómetro, y aplicamos un poco de estaño y listo, ¿vale? Ya ahí podemos soldar la primera parte. Entonces nada, ahora le ponemos la otra parte, pero sin antes vamos a poner un poco de cinta termorretráctil para que quede bien, quede protegido y no vaya a producir un corto de alguna manera, ¿vale? Lo protegemos con una poca de cinta termorretráctil. Allí, como vemos que es demasiado grande, la picamos porque se aprovecha solo lo justo, ¿vale? Entonces nada, ya ahí listo, ahí le aplicamos un poco más de pasta térmica y luego otra vez empezamos igual, a un punto de soldadura con estaño y el cautín. Nada, esto es muy sencillo, ¿vale? Pues nada, ya una vez que comprobamos, le aplicamos un poco de alcohol, lo limpiamos para evitar futuras oxidaciones o lo que sea, ¿vale? Entonces ahí colocamos la parte de la cinta termorretráctil, ayudados de un mechero, lo calentamos hasta que se retraiga toda y listo. Pues nada, ahora acomodamos los cables donde no estorben y queden bien protegidos.
volvemos a colocar el potenciómetro para que el hueco quede cubierto y no se vea de otra manera, ¿vale? Pues nada, esto ya digamos que es un empalme muy básico, ¿vale? Pero ya de esta forma podemos aprovechar el taladro y que nos funcione ya de una forma correcta. Entonces nada, ahí ya procedemos a colocar la tapa. Ya una vez comprobado que el taladro funciona perfectamente, pues ponemos los tornillos y probamos el taladro una vez al final y listo. Pues chicos, muchísimas gracias por ver el vídeo. Manito arriba, manito abajo. Si os gusta el vídeo y si no, pues dejar algún comentario de una forma constructiva, que siempre nos podemos ayudar unos a otros. Pues nada, no más nada que agradecer y seguirme, suscribiros al canal, que bueno, subo videos de cuando en vez, ¿vale? Pues lo dicho, muchísimas gracias. Y nada, aquí ya está todo el taladro, digamos que armado. Probamos que funcione correctamente y listo. Vale, ya ahí funciona perfectamente. Tiene fuerza, que es un taladro de fuerza. Y listo. Chicos, chao, chao.